Autoridade lokál liuhusi Konsellu Suku Leolima sei implementa tara bandu nune'e komunidade labele tesi ai no sunu rai arbiru. Xefe Suku Leolima, Rui Moniz Pereira hato'o kestaun ne'e, tanba durante ne'e komunidade barak mak la iha konsiénsia hodi sunu rai no tesi ai arbiru hodi provoka erozaun iha suku ne'e. Tanba ne'e Konsellu Suku Leolima sei tuur hamutuk hodi diskute kona-ba regulamentu ba tara bandu ne'e antes implementa, nune'e komunidade sira ne'ebé hela iha área Suku Leolima bele kumpre. Ba programa ne'e, tara bandu ne'e ha'u asume kargu, programa ida-ne'e ha'u tau kedas iha ha'u-nia lista. Ne'ebé ami diskute iha konsellu dala rua ona, parese bailor iha tempu badak ne'e atu la'o daudaun. Ne'ebé ami-nia proposta mós iha ne'ebá ona. Ne'e kona-ba tara bandu ba kualkér natureza. Tara bandu ba ai-horis, animál fuik, ikan iha bee laran, i depois mós ba komportamentu ema nian. Dala ruma komportamentu ema nian maka estraga. Tanba ne'e maka tara bandu ne'e inklui hotu ninia regra sira-ne'e atu nune'e ema bele konsidera no tau respeitu i labele estraga ita-nia natureza. Diretór Servisu Agrikultura Munisípiu Bobonaro, Longuinhos João, informa, nia parte sei servisu hamutuk ho autoridade lokál no membru Guarda Floresta hodi halo sensibilizasaun ba komunidade kona-ba impaktu husi sunu rai no tesi ai arbiru. Sensibilizasaun ba ita-nia komunidade sira jeralmente, kona-ba bandu ka proibidu sira ne'ebé maka labele halo, inklui ida maka sunu rai no tesi ai arbiru. Imi hatene katak iha parte ne'e mai, ita-nia komunidade sira-ne'e sei nafatin sira tesi ai hodi bele kuda buat ruma iha ne'ebá. Sei uza nafatin sistema tradisionál. Maibé, tempu ba tempu ita hakarak muda uitoan, beibeik, tempu ruma, prátika ida sunu rai ho tesi ai ne'e, talvés iha tempu ruma sei ita redús i depois bele evita para labele iha de'it. Liuhusi dalan saida? Ita, primeiru ita halo sensibilizasaun. Ita fahe tiha lai informasaun ruma ba sira, oinsá sira kuandu iha ona konsiénsia rasik para ita esplika ninia impaktu sira-ne'e. Impaktu tantu pozitivu, negativu. Ida ita esplika kuandu tesi rai arbiru ne'e, nia impaktu negativu ne'e iha. Hanesan mós sunu. Ne'ebé ita esplika sasán hirak ne'e, depois ita bele apoiu buat seluk. Suku Leolima iha aldeia haat hanesan Bour, Duaderok, Faturui, Raifatuk no populasaun iha suku ne'e maioria moris ho vida agrikultór. Ekipa kobertura, GMN.